Herkese merhaba. Bugün sizlerle harika bir Lego videosuyla daha devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki kanalımın adı Kendin Tasarla. Neden aldığın seti yapıyorsun? Bir değişiklik olsun dedim. Hep yaptığım olmaz. Biraz da yapılanları yapalım. Şöyle setimi göstereyim. Lego Teknik 42119 kodlu Monster Truck aracı. Çek bıraktı arkadaşlar. Şöyle ben bunu aldım, yaptım. Sonra videosunu çekmeye karar verdim. Şöyle çek bırağı var arkadaşlar. Bayağı motora benziyor. Şimdi şöyle sizlere bir parçalarını göstereyim. Böyle parçaları var arkadaşlar. Normal Lego Teknik parçaları. Ben bunu aldım, yaptım. Yapılıydı, söktüm aslında. Videoyu çekmeden önce söktüm. Şimdi sizlere göstermek için yapıyorum. Sonrasında bakalım nasıl gidecek. Rampa yapabiliriz belki. Uçacak mı? Kaçacak mı? Onlara bakabiliriz. Ama öncelikle abone olun. Öncelikle beğen ziline basıp abone olmayı sakın unutmayın. Böyle çek bırak bir Lego Teknik aracı yapacağım. Kutuya baktığımızda gerçeği şu arkadaşlar. Gerçeği bu araç. Yani bayağı da benzetmişler. Şuradaki dikenleri dışında bayağı benzetmişler. Yani buradaki dikenleri de olmasa da olurmuş diyorum. Yani bütün parçaları kullanılmaya çalışmış. İki modeli var. Şu tam model arkadaşlar. Şu gördüğünüz aracın kendisi. Şu da ATM gibi, onun gibi. Şimdilik bunu bir kenara koyalım. Kamerayı da şöyle düzelttikten sonra kitapçığımıza gelelim. Kitapçık normal kitap, yani Legolarda çıkan kitaplardan. Şöyle parçaların boyutlarını belirlendirmek için resimler var. Onun dışında araç ile bilgi verilmemiş ve yapım aşamalarına geçilmiş. Ben de hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Check the mic and make sure it sound right, boys. Arkadaşlar arabamızı tamamladık. Şöyle güzel bir Monster Truck oldu arkadaşlar. Bayağı da güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yapım aşaması bana göre 42, 43, 44 dakika falan sürdü. Bayağı da sürdü. Şöyle göstereyim. Çek bıraktı arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Çek. Şimdi. Şöyle. Allah'tan kırılmıyor. Yani sağlam. Bir kere onu söyleyeyim. Bayrağı vardı. Aslında bayrağını bulamadım. Sadece sopası vardı. Çubuğu vardı. Şöyle takılıyor. Hiçbir anlamı yok. Şöyle şu an göstereyim.
tek bıraklı güzel bir monster truck. Bunu kitap dizip koyacaktım, uçuracaktım da kitap bulamayınca müsait olmadı. Ama